ngizalwa eMozambique. So ngikuhlala la ngihlala khona se6. Albert mntanami nomzali khona la e6. NgoLuiza ngumama kaAlbert. Mina yazi lo mntana since ngamthola nje angaze ngambona delele orenza izinto ezingekho right, angaze ngombona nje umuntu right nje. Albert umuntu awe right kakhulu. Mina ngithanda ukungenelela naye, chance ukuthi angenelele uthi abone isikolo ukuthi siyamhlula, wavela wadropa wahlala phansi ngathi mfo namfaka umsebenzini. Angisebenza kuyenza amagarage, sebenze naye lapho sithe siphuma ase umuntu ahamba kaAlbert. So nihlala ninaye la eduzana. Ekuphuma kwakhe nje nisakhala namanje, nisakhala nje. Ase umuntu lo hamba kakhulu, uhlala alela ekhaya. Uye sithuma yena. Kunomunye ubaba lapha anemoto yakhe, ube une license azazomthatha laba hambe bathengisa, ayobuya abuya afika sihlalele, hlala efonini, baba ndawo yeso manje ngisendleleni. Ya Natala uyahamba abuye. Yena nje bekuwumuntu ongaphuza, ngaphuze angabhemi. Uyabona umuntu oziphuzela ku drink, azidlele lokuphekwayo la endlini kanjalo nje. Noma nithenga itshwala angaphuzi, into ayithandayo ngingasho ukuthi abamama nje. Unomntwana omncane ungakenyanga. Yabona? Amantombazane wona uyawathanda wena. Yeah. Albert ukulahleka kwakhe usukelana waphuma necherry yakhe, wahamba aye7. E7 angazange sabuya, lwabuyile icherry yakhe. Medabuyile ukupha Albert uselo uhambile. Wahamba yakuphi uthi angazi. Mara uqale uyazi esemqashweni. Kuphi saya lapha emqashweni la asikhombe khona. Lutho akubonakala umuntu uqasha lapha. Leyo ntombi leyo yize la. Kahle ukuza kwayo la lentombazane beyifunda. Beyizala ngokunyonyova la. Yagcina sezohlala. Mayizohlala thina sesiyabuza ke ukuthi hayibu kahle sekwenzakalani ngoba thina sazi umama omntwana. Impendulo yaloko ukuthi lo ntombazane uze kanjani lana azange sithole ke. Sibone nje umuntu nje sakakhona nje. Aphume emini ilanga ba. Le ntombazane ayobuya ntambama mayibuya ngithi manje uphi lo mfana? Uthi akamazi. Ufike yena wathi hayi yena uyeka abangani bakhe. Manje abangani bakhe laba yekubo thina laba singabazi baziwa uye ukuthi abaphe laba bangani. Mina ke ngahamba ngayovula icase emaphoyiseni. Mangivula icase emaphoyiseni ngahamba namaphoyisa lapha ya. Mangiyofika namaphoyisa afika bathola le ntombazane umama wakhona bekangekho ngathi beke emsebenzini. Le ntombazane ke wabamba la wayeka. Hayi sagcina ke sabuya namaphoyisa. Indaba khona azange izwakale kahle, abambuzanga kahle ukuthi kwenzakaleni. Bambuze nje ukuthi umfana lo uphume naye ukuphi, wathi yena kamazi. Mina mayise ngigijimele emoshari kuyobheka police station. Anizanga nithole nomthole. Andlula naye lay off. Anizanga nomthole.
naye amafofatsana police station anizange nimthole. Nabuya nidonsa imoya ngingena esibhedlela sesibukeni anizange nimthole. Ngisearche amamoshari lutho ukumthola. Ngibuye nindluleke ningena eSoweto. Kunomngane wakhe ahlala la. Nathi langa linye angabayi kuye. Lutho kumthola. Deep Kloof nisearche yonke eSoweto. Lutho ningena eRoadport. Lutho ngene eFlorida. Lutho yongena eJoburg. Lutho ukumthola. South Africa yonke umuntu obonayo, umuntu ozwile, ngicela musisize please. Siyamdinga loyo mfana noma kuveleni noma umuntu obonile or ukwenzakaleni, ngicela musisize please. Siyacela nje. Sesihluphekile enough. Nethi nihambe kakhulu. Senicabangela ukuthi langa linye uyabhema of ungene kuphi. Senihamba nje nisearch nje. Anzanga nithole lutho. Nibuye baniqambela amanga, abanye bathi ukhona bambonile la kanti bazifunela imali. Niphuthume bathi akungeneki kule ndawo. Ngijime nilanda amaphoyisa futhi. Laphethe case. Hambe naye lapho siyosearcha lutho. Nibuya nizohlala phansi. Uyabona mara niphinda uhamba khona la nihambe khona nithi langa linye. Uyabona la abantu bambonele khona umunye umfana so ufuna imanga elanikazi. Uthi umbone eMidway. Midway ibithini lens Midway. Mina bhuti yazi mina ingqondo yami siyafuna la sifuna khona sijikajike yonke indawo mara mina ingqondo yami umuntu omaziyo lento lo mfana wami lo yile ntombazana angeke kwenzeke mina ngijole nawe manje masithi siyajola mina nawe usuke wena unyamalala mina ngingazi ukuthi ungenephi akwenzeki lokho akwenzeki uyamazi ukuthi ungenephi mara akafuna ukutshela umuntu nathi akazi sinsanyamalele lo mfana akaze eze la azosibuza ukuthi njengoba nihamba nitholeni since uhleli kubo lapha manje besicela usizo nje into besicela ngoba vela kuphelile vela ngathi ubaba unabo abantwana bamantombazana mara umfana la uyi1 ongulu1 amaveni njengoba amile kanje ayasebenza phela ayahamba mara awana umuntu ozowasebenzisa udriver ngeke ulahlekile. Lidle yona iyamfanela le ndaba yalomfana kwa unyamalala kwakhe. Namaphoyisa mina nithi bozoyibona. Iyane kahle le lokishi leli. Iqiniso. Liyababa. Le lokishi leli. Iqiniso liyababa. Umuntu nethi umtshela iqiniso angafuni. Fanele ungakhuluma amanga. Ukhona umuntu ajabulaka umuntu wala. Manje manga wena ungabaqamba manga mara mina emntwaneni wami angeke ngiwaqamba manga ukunizwa ubuhlungu ukasi wakho wena ungawaqamba manga niphoyisa futhi ungalibrapa ukasi wakho mara mina ngizwa kuphela mina ngizwa kuphela uzabe unganandaba nami yeah. Mina kuniphathe kabuhlungu kakhulu ba. Kuniphathe kabuhlungu. Lo mama ushonelwe ngabantwana abaningi ngabe. Kuphile 3. Nakhona nibathola ngekuzula. Ukhokhela ezinyanga namaprofit kuze nibathole labantwana.
elana unzwa ukuthi niphelele kulomfana la nibheke khona elaba phinde futhi wafaka isandla kuye ayibona lento South Africa yonke umuntu obonayo umuntu ozwile ngicela musisize please siyamdinga lo mfana noma kuveleni noma umuntu obonile or kwenzakale ngicela musisize please siyacela nje sesihluphekile senafu sizabe sihleli ibhlungwini kakhulu sizabe sihleli ibhlungwini kakhulu kube siyafisa ukuthi ngithi singamthola niyafisa mina ngenhliziyo yami yonke ukuthi ngithi angatholakala ya siswakhona uzowanenzela lamakhophi lawo wabonayo lapha anti ngifuna ukuhamba niwaplake kuyalenza ngene eJohannesburg niwafake ofo kungabe nemuntu lwanga khona kuna anibambele yena neta ahlangana naye anibuyele naye la ya noma abheme yawuphe nethi mina nimthola nizobona mina ukuthi nizoyenzana Fusi nje ke motho a sweet like ke motho a polite ke ngwana ile hore o sweet ke motho a sena mferefere nje at all Fusi ha thabile o tla bona ka ho ba o bua ya le teng mara o bua le mme wa hae haholo Tambona mo right today we happy because ke motho sa bung at all mara ha thabile o tla bona ka o ba talkative like mara le mme wa hae specifically Fusi kereke ile ho wa irata ho ke ZCC ka lebaka la go lela ka tlasa kerekeng o tloa bonyaneng a isale a kena kerekeng eo so o tlwaetse yona haholo ene wa irata haholo By attend each and every Sunday. During the week, bana lawyer here Hussein. So nka tsebe ha holo go rata eng ka hara kereke cause ha ke tsamaile a ke halteng ka hara kereke. Mara he ke motho ile go rata go rapela ka lebaka la hore like hlonyana hae ha intho mara now and then ke motho ile hore ha qala maybe qoqa le yena what wa rapela ha ke batla ntate Modimo a nthuse ke batla ntate Modimo a nthuse ke ntse ile go rata o bua nje ke motho ile go wa tsamaya vele ona lo tsamaya bo ma 2 days 3 days a sa khutli mara wa after nako wa khutla so ka lebaka la hore o na le kamo he a zanga khona ho mthola mara ka kwa wa tsamaya khutla la ka nka matsatsi a 2 a 3 wa khutla Fusi ha na le ntho ile go batla o ibua ona bua le mme wa hae haholo mara le teng kelello ha e khutlile kelello ha itse o ra wa ngala wa tsamaya ha a tseba ka lebaka la hore motho o mentally ill ke nana hore ntho e ile hore e teng ka haro yena eo e mfitlelang ka nako eo ke yona ile hore ya mtsamaisa I'm not sure hore keng a re sure hore keng cause nkere kelello nako nngwe ya khutla nako nngwe ya itsamaela yona so le yena ha khone go jwetsa go bothata e tloa ile eng a tseba a ke batho bua makane I think na ka tlhalwanyo ka ke nana gore maybe Fusi o tshwere maybe ke dintho tsa badimo nna ka o nahana wa ka because of there's other time ne ba entse msebetsi ha bona mara msebetsi o ne ba sa o etsetsa bona specifically no le ka site la bontate wa hae not wa bomme wa hae
ilare msebetsi o ha o fela sonta late a bua a jetsa mme wa hae hore wa tseba mme ka msebetsi o lo yentseng le re qalletse o kula yabe o qadile o kula just like that. After msebetsi o ne ba o yentse Fusi la ba motho ile go wa tsamaya se le motho a tsamayang bona go telele wa bona neng o tla tsamaya from Balfour to Heidelberg ka maoto a khutle bo dieta di fedile ke mo re boning gore Fusi like ha sa le yo right wa bona neng o khutlisa ke bo maponisa neng o sa tsamaya bo 2 days 3 days neng se le motho ile gore ha sa bua totally a ka fitla ka ntlong a dula the whole day like a ska bua minutes. So I ke tsebe hantle gore Fusi ke eng thata sure a tseba if Fusi sa twali e tlo ba pain ile gore nka se feel like tlo utlwa bohloko haholo because re na le hope ya gore re mthole. Fusi hore a ba fihle mo Orange Farm ne ba tlile ba tlo etsa msebetsi ha bo mme wa hae so ba yentse msebetsi ba fitlile ile Monday ba dula the whole week then Saturday ga tsamaya ya mabitleng ga khutla and then Sunday inele msebetsi he Sunday useng Fusi ha o tso dutse he o qeta ho ntsha lekopokopo Fusi be ba motho ile hore o go ntatwa hae o kopa ntatwa hae a mo fe tšhelete o batla go ya shopong and then ba be ba mo fa tšhelete Fusi ya ba utswile in that way and it was hoseng ka bo ma 8 a isale a tswa ka 8 o'clock. The last day re qetela Fusi ona kentse sekipa se brown se nang di spots tse white le jean e brown ya di spots tse white then le teki e greenish ga ngwana wa hae o go kopanile ena khoneng ya thetha ona le sekolo ba reng ke thetha pla makule mo kopanile ena a mbotsa gore o ya kae monna a ba re fela letso azanga bua nix ya ba Fusi he ka lebaka la gore ke motho itlwa ya tlwaetse mo tsamaya ya ba ga o tla khutla ene ke motho ile gore o rata le bolo haholo he ene hona le di ground we thought maybe ka mo ka bolong then banka koloi ka yona nako ba ga ya re go msheba ha ba ya ka mo ka ground wa thola la gona bolo e dlalwang and then ba rounda hanyane treziki ba rounda then mme wa ya ga maybe tla khutla jalo and then ra tsamaya ga ya police station ba kopa re dule nako nyana and then re check hore o tlo khutla o jang then re tla khutla back and then he ga khutlela back ga ba jetsa hore ba bula case he so even now ha so hlahile hai wa tseba hore Fusi ho etsa etseng ka yena ha ke tsebe ke na le ntho tse ngata like on my mind ke na le ntho tse ngata haholo ha ke tsebe hore ka go kae mara he ka lebaka la hore ke nana hore ke motho wa badimo hey I'm not sure ha ke tsebe hore ka go kae because na rena le hope ya go tla khutla bana ke ntho tlwaetse mo etsa me butsamile o tla khutla ha ke tsebe go kae nix go batho ba ba shebelletseng ne kopa hore le re shebiseng Fusi Mofokeng na go kopa thuso because of motho it's mentally ill and happen to sanga holo ha sa lapile haholo o tsamaya ikenyetsa matso fela ka ga dijo tsa batho so na go re be re nahana gore maybe na le mo ba mbolaileng ba mqipileng teng se re nahana ntho tse ngata like nana ntho tse ngata so ne go kopa thuso ba re batlisa haholo ba re batlise Fusi Mofokeng kopa thuso re mbatlile na Fusi ne
mara azange ra thola thuso cause re qetelletse re ya ho traditional healer ho laola hore re checkele hore Fusi o ya phela or ha phela. So motho a re jwetsa hore a Fusi santsane a le teng yena, mara mo a leng teng hai ke akore tulo ya teng le na a kgone ho explain cause o ile a re jwetsa ha re qala ho ya ho yena re jwetsitse fela hore mo a leng teng o mokhukhung ne mo a tsamaelang teng o tsamaela pela mekhukhu. And then ha se re khutlela hape a ba re jwetsa hore mo a sa le teng sa le sepakapakeng ya ibon tulo ile ha ona metsi at all. So I'm not sure ho etsalang hantle ka Fusi. Sure a tseba if Fusi sa tshwara it lo ba pain e le hore nka se fele like tlo utlwa bohloko haholo cause re na le hope ya hore re mthole.